Turiani tuhata amanami inanami horasma dihita salhuna tabongoti ma parsermonata di bagasan bodarion jumulu mahita martangiang di bagasan rohat tadi martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhata marhite bukwede nomor 10 sada ayat sada. Hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Marsuara ulup-ulup mahamu pabuahon patubegehon hatai pasar hamu may rodi ujung ni tanoon dok hamu ma nunga di palua Jehovah na posona si Jacob marulup-ulup tu debata maho ale sandok tanoon. Indehon hamuma hamuliau ni kuarna marmulia ma bain hamu puji-pujianna haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan debata pergogo na suhat tudosan holan alani asin di roham sabingdo ubahen nata bain hami marpungu di jolom marsadani roha martangiang tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam ngolo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu lehonon mudo na pinangidon na sida. Ali Tuhan pasaut mabaga-bagami tangihon ma pangiduan nami lehon manatau hanguluan nami lehon ma dihami saliling dihasianganon parbinotoan dihasitongan mi doho dihanguluan saliling-liling na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama turpuk epistel di partangyangatta di boga sabudarion imana tersurat sian sada kronika 10 pitu mamuka mai sian ayat 10 rodi ayat 20 pitu. Dungi masuk ma Raja Daud tu bagasan udung-udungi laus kudul ma ibana dia dopan di Jehovah nin nama tung ise ma ahu pola ali Jehovah di batakku jala tung ise ma pola anggo pinoparhu ubahit tung dibuan hoa usahat rotuson akub ni mau tikudo pei di roham ali di bata pola huhut merbaga-baga ho taringot tu pinoparni naposom taringot tu nama sasugut jalanunga di tatap hoa songon penatap ni jolma ali Jehovah di bata na digijangi tung aha dope akub ni sidohonon ni sidau tuho alhamdulillah na binasa basa homu tu naposom alai tahe ditadahodo naposomon ali Jehovah alaniau naposomon jala hobar tulomoni roham nunga di bain ho saluhut halonga ngabulunon lahu paboto sudi akka habal gaunon ali Jehovah dang adong nanggosada tudoson ho jala dang adong debata dukkol diho hobar tu saluhut nang binegeni tinggol nami jala tung di dia ma adong jupang sada bangso di tanoon songon bangsom Israel pola tung debatam sadiri borokat laho menubus sada bangso ainonna dohot laho mabahik guarmu marbarita marhite sian halonga bulun dohot nasokal lahu pabalihon akka bangso parbegu maradokpon bangsom na tinubusmu sian Mesir jalanunga di badiriho di
bangsom Israel bahin bangsom ro di saling lilingna jalaho ali Jahuba gabe di batana sida atong ali Jahuba sai pahot mahata nang pinarbaga-bagami tu na posom taringot tu pinoparna sahat ro di saling lilingna jalabahin mahopar tu na pinarbaga-bagami olo sa sitong may jalalam tu tibulna guarmu ro di saling lilingna asa dohonon ni halak songonon Jahuba sebot do debatani Israel ibana tongod debata humokop Israel jalahot do ia pinokparni na posom sidaw di jolomi ay hodo ali debatakku nunga di papatar ho tu pinggol ni na posomon pabuwa ikon pauliomu di ibana sadabagas alanido upain kum rohani na posomon martangiang di hadapanmu oppe ali Jahuba hosad diri do debata jalanunga di parbaga-baga ho tu na posomon hata na dingganon atong nunga sa palalo moroham mamasuk-masuk pinokpar ni na posomon asahot dia lupam muro di saling dilingna ay manang ise na pinasupasum ali Jahuba ima dapotap pasu-pasu ro di saliling lilingna ido sahatna martua do halap na tumangion hata ni debata jala no pyoksa amen. Meredi meita sa bukwede nomor 826 ayat sada. Guhiya Tuhan marhite hatami Guhiya Tuhan marhite hatami songon udon narumar doa Tuhan di sumurmi Gohia Tuhan marhite hatami. Martangi yang mahita asini rohama dihamu dohot dame nasian Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus amin. Horasma dihita damang dainang tabukama turpuk jamita di partangyangat tabor ninon tersurat mai di Evangelium Lukas bidu 10 walu mamuka sian ayat sada sahatu ayat walu ujahahon matuhita salhutna paropuan na jugul mangido dungi dihatahon matu nasida upama sada pabua ikon doktong nasida martangiang na so tupa leba odo hatala adong ma dinasahuta panguhum sada dang dihabiari debata jala dang dipardulihon jolma alai adong ma dihutai paropuan nama balu naro manopot kibana madok pitoriau maralohon aloki jadi leleng dang berikot rohana alai ni nama muse di bagasan rohana tutudu dang kuhabiari debata jala dang parduli au dicolma alai kupitori nama baluon ala dineng-nengi au ati biaro ibanaon muse manggariang yau dungi didok Tuhan ima tangihon hamu padok ni panguhum nagiduki ia debata tungso pitoran nama akan napinilitna akan nama jo ibana ari yang dohot borngin tung pangeron nama dinasida udok ma dihamu magira ma pitoran na nasida alai tagamon jupang anak di jolmai ma haporsiaun di tanoon di haroronai ido ianggo sahatna
Huria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan turpukon tajahado sada upama na pinasahat ni Tuhan Yesus Kristus. Imatarimo tu hinarikot ni martangiang siganupari asa unang lebahita martangiang. Di upama na pinasahat ni Tuhan Yesus adong dua tokoh disi na parjolo ima panguhum nageduk. Panguhum nageduk di bagasan trupukon di dokdo ia ibana dang parduli tujolma jala dang dihabiari debata dang parduli tujolma jala dang dihabiari debata berarti ibana mangulahon salukutna hobar tulomon ni rohana ali toko na paduahon marhite upama na pinasahat ni Tuhan Yesus ima sahalak paropuan na mabalu na didok disi paropuan na mabalu ro tu panguhum nageduki mangido asa dipitori ibana. Memang secara literally dang adong disitar surat ahado masalah dan niado pani paropuan na mabaluon. Alay na pasti saada karakter na umbar gasian paropuan na mabalui ima dinuti nasida do. Jala dijugulhon nasida laho mangido tu panguhumi asa dipitori ibana. Usaha manang upaya na pinatu paninasida do nagabi hal menarik di bagasan terpukon. Idong bahin molo dimulana panguhum nagiduki dang ulo mamitori paropuanon dang dipardulihon alay dung dirimang-rimangi dung dipikiri nasida didok ma di bagasan rohana daripada dineng-nengi awan non kupitori mah ibana. Muriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di bagasan turpukon pangalapation ni upamaon bohido idahota sian ayat pitu. Dung di dok Tuhan Yesus upamai di dok Tuhan Yesus ma di ayat papituhon iya debata tungso pitoran nama akan napinilitna akan nama cu ibana arian dohot borngin. Ini menjadi sebuah umpama, sebuah perumpamaan yang dipakai Yesus untuk mengatakan kepada kita, bila hakim yang jahat dan bebal itu saja mau membenarkan seorang janda yang terus-menerus datang kepadanya, terlebih lagi Allah, terlebih lagi Bapa yang dalam kerajaan surga, masakah tidak mau mendengarkan doa kita ketika kita memanggil Dia siang dan malam? Lani damang dainang ahdo mutiana harga marite upama jala jamita di bagasan pornginon iman na parjolo ia debata radido manangihon suara jauh-jauh dohot pangiduan dohot elek-elek sian halak na persea paropuan nama balu boido gabe hal menarik di hita amang inang kenapa Yesus memakai perempuan nama balu atau perempuan janda. Molo di konteks kehidupan pada masa itu, perempuan nama balu manang janda tidak memiliki apapun, pekerjaan pun tidak. Dia tidak memiliki harta kekayaan. Oleh karena itu, perempuan atau janda ini dipakai Tuhan Yesus untuk menunjukkan bagaimana perempuan ini datang kepada hakim tanpa membawa apapun. Dia tidak tanda kutip menyogok hakim itu supaya dia dibenarkan. Dia datang dengan usahanya, dengan kerendahan hatinya, dengan kesungguhannya meminta kepada hakim itu supaya dia dibenarkan. Odo sada hal nagabi renungan di hita. Damang dainang ditiki martangi yang hita. Mangido tu debata, mangido jala mangelik tu debata. Kita tidak perlu membawa apapun. Tidak ada status kita yang menentukan doa kita akan didengarkan. Atau tanda kutip doa menjadi sebuah sogokan kita kepada Tuhan supaya Dia mendengar. Tidak. Narikot molo martangi yang hita porsea ma ditangion debatado. Tangi yang ta, elek-elek ta, pangidoata, asal mata pangido di bagasan seret ni roha. Tuhan senantiasa mendengar. Radedo debata manangihon suara halak na porsea. Na mangido di bagasan hasitongan motivasi yang benar untuk memuliakan Tuhan. Artinya tangi yang tai bukan untuk diri kita sendiri, tapi untuk orang lain, tapi juga untuk boleh berdoa dengan kesungguhan meminta kepada Tuhan. Toktong kita marsi gatung tu debata marhite tangi yang tai.
Tidak perlu mengandalkan apa yang kita miliki. Cukup datang kepadanya dengan kerendahan hati, dengan iman, dengan keyakinan, maka Tuhan akan mendengarkan doa kita. Alain paduahon di bagasan turpuk jamita partangyangan Bornginon narikot laho gabe renungan di hita ima ikon jugul do hita. Tanda kutip, ikon jugul do HP hita mangi do tu debata marhiti tangyang. Artinya kita harus tekun, kita harus meminta kepada Tuhan terus menerus. Kita diminta untuk terus datang kepada Allah dengan membawa permohonan-permohonan kita. Kita diminta untuk tidak jemu berdoa kepada Tuhan, untuk tidak berkecil hati kalau doa kita belum dijawab oleh Tuhan, tapi kita diminta untuk terus menerus berdoa kepadanya. Sehingga Tuhan Yesus mengatakan di dalam perumpamaan itu, adakah seorang bapa yang memberi batu kepada anaknya jika ia meminta roti, atau memberi ular jika ia meminta ikan? Jadi kamu yang jahat tahu memberi pemberian yang baik kepada anak-anakmu, apalagi Bapamu yang di surga. Ini sebuah keyakinan kepada kita, Bapak Ibu, saudara-saudari yang dikasihi. Ketika kita tekun, tidak pernah jemu berdoa kepada Tuhan, tidak pernah bosan datang meminta kepada Tuhan, maka Tuhan akan memberikan apa yang perlu dalam kehidupan kita. Bagaimana dengan hidup kita? Apakah ketika kita berdoa lalu Tuhan tidak menjawab, lalu kita menghentikan doa kita? Dan dia lusi debata tangyaku. Banyak kita yang sudah mulai bosan untuk berdoa ketika apa yang kita minta tidak juga Tuhan wujud nyatakan. Dan ini menjadi renungan yang menarik bagi kita, Bapak Ibu, malam ini. Apapun yang kita minta dalam doa, jangan pernah jemu, tekunlah terus meminta kepada Tuhan. Seperti seorang janda itu, yang terus meminta dan akhirnya dia dibenarkan. Alain patuluhon marhite turpuk jamita partangyangan Bornginon nari kota boto amanginang marhite tangyang. Ikon toktong dohita martangyang nasotu paleba. Alai ikon takas di bagasan rohata maka porsiai ia debata mangalehon narikot di bagasan nguluta. Jadi Tuhan akan menjawab dan Tuhan akan mendengarkan doa kita sesuai dengan apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita inginkan. Ido umbahin dipakai Tuhan Yesus upama batu dohot roti. Ini mau menyatakan bahwa yang perlu dalam kehidupan mereka pada masa itu yaitu roti. Apa yang diperlukan dalam kehidupan sehari-hari itu yang akan diberikan oleh Tuhan. Beberapa dari kita mungkin Bapak Ibu memiliki permohonan yang masih belum dijawab, sehingga kita merasa berkecil hati. Tapi kita harusnya berefleksi. Mungkin yang kita mohonkan itu tidak kita butuhkan. Mungkin yang kita mohonkan itu bukan apa yang kita perlukan, tapi hanya keinginan kita. Alanii napatuluhon marhiti jamita pertangyangan Bornginon dipangidu tu hita asa takas hita mangantusi mulu martangyang hita mulu dang dia lusi debata tangyang ta. Mungkin yang kita minta itu bukan kebutuhan kita, karena Tuhan akan mencukupkan apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita inginkan. Amanginang na inahulungan di bagasan Kristus Yesus masuk mahita tu minggu rogate tiari mingguan nomor 8 martangyang. Seluruh jemaat diajak untuk kembali menghidupkan pola doa yang benar dalam setiap keluarga. Mungkin kita sudah mulai meninggalkan tradisi berdoa dalam setiap keluarga, atau mungkin tidak semua jemaat bahkan dengan virtual ini mendengarkan firman Tuhan. Padahal sudah tersaji, kita hanya untuk melihat, enggan untuk mendengarkan firman Tuhan dan hidup dalam doa bersama keluarga. Minggu Rogate mengajak kita supaya kita kembali menghidupi sebuah keyakinan dan iman kita untuk terus berdoa kepada Tuhan. Martangyang unang lebahita martangyang jala ikon takas taboto. Doa bukanlah alat untuk memaksa Allah agar dia melakukan apa yang kita inginkan, bukan. Doa merupakan suatu proses untuk menyadari kuasa dan rencana Tuhan atas hidup kita. Melalui doa, kita menyerahkan hidup dan keadaan kita kepada Tuhan dan mempercayainya untuk bertindak menurut waktu dan caranya.
menurut waktu dan caranya, bukan menurut waktu dan cara kita. Kemudian aina holongan di bagasan Kristus Yesus tangiang ima hosani partodiota asa tudos dona mate halak mulu dang mangulu di bagasan tangiang. Hidupilah sebuah doa di dalam keluarga kita masing-masing. Unang matsa diham martangiang. Amin. Martangiang mahita. Mauliate maale Tuhan diasi doot holong ni roham na mangramo tingulu nami sa tutikion godang pe akan namasa dingulu nami pos do rohan nami umboto doho ale Tuhan diaka na wado pihami sigano pari ale Tuhan para si roha marhite jamita partangyangan pornginon nungatol has tuhami barita nauli paingotok kami asa unang masadi martangiang unang lebahami ali Tuhan martangiang tuho atong pahingot mahami arian dohot porngin marhite to dim to di parbadia asa toktong hami mangido tuho di bagasan elek-elek ni rohanami marhite tangiang nami ali Tuhan para si roha ramo ti masaluhut ruas ni kuriam Uria HKBP Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja secara khusus Ramoti Maganu keluarga nami Molotung pekodang akan namasa arsak ni roha paru kilon alani namasa ditonga di negara namion pos roha nami diho sal pudo saluhutna jala hodo debata nama dongani hami laho mangado bisa luhutnai asi roha mali Tuhan nungatung masih holai pajupang di bagas curomi salpuma sude akan namasa ditongan di negara namion ditongan di pertibion jala pos marohan nami diho ali Tuhan tar patu pahodo saluhutna marhite na porsea kami ale Tuhan para si roha sesama dosa nami jala tangi homa tangi yang dot elik-elik namion marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua kami. Amin. Marit de mahita marhite kuede nomor 487 ayat sada jala tapasahat ma peliata. Tatangya koma peliat tatu debata martang yang mahita. Ale debata aman nami dari banua kijang hodo haroron ni saluhu sileo-leo na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masiyan na nilihami tu hami pelean hami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolong paso-paso may jala ramoti asaw parhasya kami peleanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite to din asalam utadahami kurang ni sileo-lehom tu hami asalam girgir hami madok maleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rab mahita mangido di tangiang ale aman nami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajaumu say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami
Idosan idongan namar dosa tu kami. Unang kami tugihon tu pangunjunan. Balua mahamisian pangago. Ay hodo na punah harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon sa leleng na. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Dohot parsaoram ito di parbadia ma. Na madongani hamu sa lukut na. Amin. Horas madihita saluhutna.